Korinth mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot pakhatna, bung 2. A thupi: Khrista kikhetden puanzâkna. Suapite haw, la kiang ua ka hung lai ah khan, Pathian thugûk tâk lang in, thugen lopi tak a hem, pilna sâng tak a hem tawh ka hung puai. Jesu Khrista leh ama ngei khetden ah um thu bep lo chu la kiang un bangma het ka go puai. La lak un zawngkhâl tak leh lau leh kithing kawm in ka um hi. Ka thugente kha le mihing pilna leh zawlthiamna pang lo in, thagau leh a thilhitheina mang in ka gen zaw ahi kha. Tichun, la ginnau chu mihing pilna kinga lo ah, Pathian thilhitheina a kingak zawk theina dingin. A thupi: Pathian pilna chu. Ahi'nla, pitingte kiang in pilna thu ka gen un; himaleh, zia pilna chu khawvel pilna thu, zia khawvel lalte pilna, bangmalo suak kit sekte hi ahi diak puai. Himaleh, Pathian pilna chu thugûk, pilna kisêl gu gual in ka gen un; zia chu Pathian in khawvel um ma i lopina ding ua a la namdet tâk chu ahi. Zia chu khawvel lalte kuama'n a he puau hi. A la he hileu chu lopina Lalpa chu a la khenden lo ding ahiu in. Mit a mu khâk lo, bil a le het khâk lo, mihing lunggil a lût ngailo, Pathian in ama hepi taphotte â ding ah a guat tapo chu, ti zik gual khan. Zia chu Pathian in a thagau ah chun i kiang un a tâklang tai. Thagau chun bangkim a hawldok sek a, ahi, Pathian thugil takte le. Mihing lungthim chu mihing lunggil sung ah thagau ma ma lo chun kua a hem he thei ding? Zia gual ma chun, Pathian thilte chu Pathian thagau panpi lo chun kuama'n a he thei puau hi. Thagau i chan uh hi khawvel ah kipat ahi pua'n, Pathian ah kipat thagau chu ahi zawi. Tichun, Pathian ah kipat a thawn a piak ah um, zia thilte ngei chu i he thei uh ahi. Mihing pilna dan ah zilsakna thu hilo in, Thagau Thiangtho zilsakna dan zawk in, thagau thilte chu thagau mite kiang in i gen zaw uh ahi. Himaleh, hindanglo mite chun Pathian thagau thilpiakte chu a chang puau in, amau â ding chun ngolhuai ahi ziakin, chuleh, thagau lam thil hetkhenna neilo ahi ziak un, zia thilte chu a he thei puau hi. Thagau mi chun bangkim a hekhen thei un, amau chu kuama'n a hechian thei puau hi. Kua hem Lalpa lunggil he thei ah, ama thu hil thei ding? Eihaw'n vang Khrista lunggil i pu hi.